ايوه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كلمه وتقجلوا ابرام جانيتي مباب شماور مباب manango joka wa maore vanumi bamhewani ikamtula maore kusivenza Jibril vavo kusivenza bamhewa iyo hatwari vavo yo hatwari manatilo la kavani mamutu vavo kavani mamutu vavo de centre ya maore aizo alhamdulillah aizo tsaha sama harane jandi sema waimba ikatifumbua kalima tukajelewa aule kalima huu uelewa naye manavama kalima ya shingazi cha yo difference na shimaura masula tahadhari haukanga sina mashababi wengi kasina wanaume wengi na wanawashe wengi wodona halata watu swale hivi hata watu swale hivi balesa wa paro wanaume neze hawara wasawa para ونفنش يا حريمان أي صمنا تحذر يمشي الفكرة اللي وصلت تلو ماو بس قالنا هنا لولا ماور ها هنا لولا ماور سقالوا فجأة ماوغان ورسيتلو ماو دمنا مكفانو كمرونجي لولا ماور متوكا بنا هاروسا تبشوا فينتا بنا هاروسا كجبرو لاو ها قمونو zemwau za sati songa zao za wene harusi limana mokatifanyo no wana lola maore kamona mangabo mauza sasa na za jao pesa mto kodino le wagili ha zemwau songa tsibo ucha mashallah mashallah usuka leo za ngongiso wana maore leo watu chizo kwa watu ngale video hii mashallah kwa maore au sidunga no mashallah watu ngalo watu chidio halis demana wakomu chidio mashallah ngamjoka tayari mri alewe mifesha mitsanzo mlafungue maore naye jamais mungu choni wantinzela tangu tofumba maore naye ngamtofamina ya muratu hauka mashallah huwa mjourenga mundu mashallah waritukusao mashallah aizo tsaini msaritilo ze khabari banu mashallah ngara shukuri yao ze khabari ngazendao mashallah alhamdulillah ما شاء الله تكبير ما شاء الله تكبير أينم يا من أنا وانا الإسلام عندك أنا برسامي كانوا سلوك بس هو بيشوف فندوم يوصل للزواج يكهبيه يا بابا نقول سأقبل ويتو يقبل وسعيدا لازم نرسم جمعنا na mtume sallallahu alaihi wasallam kurambiwa hadithi yoka hadithi ya Ibn Abi Daud mtume alisoka man qala fi muslimin ma laysa fihi haina mria kasa muislamu ndangu mtu amkaza mwenyewe tambo mtu ambaye hatojibiwa akasema ni yake ndangu nenda holila mitili venje awakaze ndangu arifula na fanjao afula namba jao naslana bakso kaza ndangu arifula na nifanyile masahira nimesha mazetwan naslana bateka futa wewe bila arifula ni afanjao Allah yahfadna min kulli hasad Allah yahfadna min kulli aib Allah yahfadna min kulli sa'r Allah yahfadna min kulli bala bismillahir rahmanir rahim tabarak alladhi bi yadihi al-mulk تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الذي بيده الملك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر كرتين
ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وجعلناها رجوما للشياطين وجعلناها رجوما للشياطين وجعلناها رجوما للشياطين وجعلناها رجوما للشياطين. بسم الله الرحمن الرحيم. أتلو الشرار عما جل الرحمة لا إله إلا الله الرحمة لا إله إلا الله. من الملك الإله مع الله الرحمة لا إله إلا الله. الرزق عين مثل سميون. هو الملك القدير إله مع الله. هو الملك القدير إله مع الله. هو الملك القدير إله مع الله. يحفظنا من كل شيطان إله مع الله. يحفظنا من كل حسد إله مع الله. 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 لا تدركه الأبصار إله مع الله. لا يعجز عنه شيء إله مع الله. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار إله مع الله. هو الملك الحق المبين إله مع الله. لا إله إلا الله. أنت بشر هذا يا الله بشر يا الله والرب يا الله إنك يوم لا تحدث يا الله. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا البطش الشديد يا من يبدئ ويعيد يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا فارج الهموم يا كاشف الكربات يا فارج الهم يا كاشف الهم يا مالك الملك وملك الملوك يا جبار السماوات والارض يا جبار السماوات والارض يا جبار السماوات والارض يا جبار السماوات والارض يا خالق يا مقتدر يا من الملك ملكه يا من الجبروت جبروته يا من العظمه عظمته. تعصلنا بذي الملكوت تعصلنا بذي الجبروت تعصلنا بالواحد تعصلنا بالاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا من له الملك يا جبار يا خالق يا مقتدر يا مقتدر يا خالقنا يا رازقنا يا فتاح يا عليم يا عليم يا قادر يا من حكم يا من له الملك يا مقتدر يا مقتدر القادر المؤخر من له الاسماء الحسنى وصفات العلى. يا خالق الخلق يا خالق الانس وخالق الجن يا ذا الجلال والاكرام. يا خالقنا يا رازقنا يا خالقنا يا رازقنا يا خالقنا يا رازقنا يا من اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اجل امين. اللهم احفظنا من كل حسد. اللهم احفظنا من كل حسد. اللهم احفظنا من كل سحر. اللهم احفظنا من كل حسد. احفظنا من كل سحر. احفظنا من كل عيب. احفظنا من كل شيطان. اللهم احفظنا من كل شيطان. احفظنا من كل عيب. احفظنا من كل سحر. احفظنا من كل سحر. احفظنا من كل حسد. اللهم الف بين قلوبنا. الف بين قلوبنا. سهل لنا امورنا. فرج همومنا ونفس كروبنا وقض حوائجنا وقض حوائجنا. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم قض حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واستر عيوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم لا تذرنا فردا وانت خير الوارثين. اللهم لا تذرنا فردا وانت خير الوارثين. يا ذا الجلال والاكرام. رضا عينا مثل سمر رضا مسلم مثل سمر مرتوى مساكين على سمر مرتوى مساكين على سمر مرتوى سمير على سمر. يا ذا الجلال والاكرام. اللهم استر عيوبنا نريدك العزيز نريدك الزهر نريدك ونابنا
رزق ورزق الشباب لا تجعل والإكرام اللهم استر عيوبنا وفرج همومنا ونفس قلوبنا وقض حوائجنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا تقبل منا رجوني ملك واتسنواو وهو هوجا راحوا لو كورنغا سروه يجاجا راح إسرائيل ولا ملك الموت يجاجا بس كم نغفو بشو ملك واتسن هنا من الشيء كوميونيتي زي ملك واو مباتي بانغ إليك ومانو الملك الأول يأتيه وروحه في الحلقوم yehuje roho ya mwanadamu iwasiliwa komio juu dabanja ngojo roho yule waje wuja malaika wambo wanasiat ikamru muyingufo wuja malaika wambo wanasiat lolele jeshi la malakul maut kulitendeza ikamru mwemane ufo wuja jeshi la mbao wanashitat yasmuna jayye ribeshewa wanashitat ya rabbal alamin بس ملك الموت متنزل جيش اكمروا ولا مرموي يكان زنجم يكان زاسوان يكان زنشنو جم يكان ساكت سوداوان نو كاليوان نو فبانولا قبش على جيش لامبا والنازعات غرقا اسم غما والنازعات هبان دملارو نل جيش لامبا والنازعات لكوجا لرنجوا مسروا حوتونكو نتابو نشيدا بس كواجا ووركيو وورانكeme basi kawalisenkeme zila roho ya mwanadamu yumsabalia yonjio harimwesi ungopia hamafia tabalia yonjio harimwesha hula basi roho ngetsabalia utsapuha roho tsapuha injia harimwedamu eyasaya injia harimwembumbu eyasaya injia harimwe yenye eyasaya injia harimwe marumbo eyasaya injia harimwe minu malaika wala ngwaja wadosuna yoroho ila ngwaja wadofura weitsuna emru wala ngushemezo odone mrufu wakati wabo wala hawa meledingo domnu sigara wale malaika wanisotsuna domnu ubia demba deshaitwa malaika wanisotsuna wetsune roho ila base kawa itsunu hata ijabu nkomio jubani wauja daika wa mwando edaika wa mwando huo harime malaika watsanu wao edaika mwe hambia mrundongonda tunkonda ela mwando na jote ni malaika wao risiyero menu ya hambia mruka ya bana adam aina bataluka alqawi ما أضعفه اليوم ومنادم اسم كفوسه وكانيزو نماتارو ياهو وكانايو اسم كفوسيسو wadode ya wanu wadade tofanya beti samtumbia micha اسم fuiso leongiso hafi leo zaafi kufusao juha wane nasisi malaika riwoneze mfusao juha malaika ngomteshia malaika ngomya tu awone zamfusa wanzo tu awone sizamfusa ukamini msubuti anjode ya fulani mtofachao mimsubuti mitili mundu michao tu awone sizamfusa wanzo aina badaluka alqawi istamfusa wanzo la kula wones aina lisanuka alfasih awli mewaho wakane zibwine faswa wadone ya wangu na ukasawanu ndabo na hamba longo salso zamani ulimi wangu chukuba muherishi de wanrishe leo kali wanrishi ilaika wangu twambia mruka efami yaho ngionda emrumsha kufanya madhambi hata ile mrumsha wa kera egelahu emrumba imana tojo usayem ilaika mwando
gutohambia mwanadamu makalima yao roho ngio wankomio juu daika wabili yehucheke roho ya mwanadamu isailawa wala malakul mauta sajarenge roho na mrumwema ekangufo mtume hamba ukana wauja malaika waubalia uvamba kuto uvamba huo wautilwa marashi ya mbevoni parfait ya mbevoni uvamba huo wautilwa harima bafuta drabla bafuta hiyo yubaliwa mbevoni mrumwema mtu wa khair ekangula duniani voucha malaika wabalia bafuta wabalia na koton yautilwa marashi ya mbevoni waucha wahimi karibu na mruola ufo kama malakul mauta sarenge roho malaika wala wahambia malakul mautuka rinike roho hiyo wogilenga waitio harime bafuta njema na uvamba mwema waibalia ugaho mbinguni wewasilo mainguni vuka harufu njema malaika pia waujibiwa ohamba harufu hiyo njema harufu nzuri harufu ile ndahumio zembingu zo mfukare zo saba zibudwa roho ile ibaliwa wasulamu wengu wa mondo vuka malaika wambia wala malaika uka yakasia hali hisabu na mrinike roho njema yake mruo hiyo roho hii waliwashea waibalia tu harimo wengu wa rad na malaika wasatena waiwashea hata namna hiyo malaika watsumbivoshea ta iwasulamu wengu wa fukare ebadao mnyesi Mungu ya hamoka na mrense roho hiyo iheye hulu hangu njenini ke maisha ni maraha yejendo kaburini roho ilage baliwao ekamra satiwa roho ilangiyo makini giyo tranquil yo urejeso ho kaburi mrunge makini malaika waja wahuzisa marabbuka man nabiyuka wa kutumhara usahutulie roho gojibu yaliumba Allah mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam gojibu masala watinata Mwenyezi Mungu ngambie malaika uka na mbuele kaburilo like lipo likekuu lekaburilo likekuu mbuweni lango ya mbevoni zeneama zilo mbevoni zinjiyoho kaburi lihiho ya paresela haza kaburi na mumrajisele kaburi laha ya mbuwelangu konzi handi sojiliwa habaliliwa hiri shirishila tujabale ahantuwa shirishila handi sojiliwa na mastare gutona mbala kula ngucho mbya fayando wa sura ya nzuri za sura njema zila mtungu shangayo basi wewe ni wewe kumwambia kadami ninde se swala wadozi swali sikauha mwanadamu jiso sikautana ukelenti za ndu halisi zata mpaka delta kiyama hata una wasawele biwe ninde sadaka waloitoa minde semalisila watoa wasaidia msihiri minde semalisila wasaidia madrasa usiku wa miloka leo Toulouse watoa pesa watoe marke wasaidie madrasa watu watake bahali waliosoma wanawesomea Qur'an utawase marke za wazila utawase malisila usaidia mrongo za ghaib basi mimi nesema lisila wazitoa wasaidie dini sikahuja njeni kensimi na wakaburini utijokana hamu zeje nombia fanya za nishohuja sesingisa mruge harima furaha shaye mrumui yatukanze dini ngajuzi ya manabasa mrumui yatukonvenze dini yekanza oneli yekanze shendogo za Mungu base kangufo ngabajona laika wabalia dra nua wabalia bafuta nzidu bafuta ya nzidu ya nua bafuta ila ngetulawo vamba koto ila ngetulawo vundo na damu na josi na harufumbi za homro wa jahannam uvundo wa jahannam ngaurengwao nese harufumbi zitilwa ya malaika wala ngwajai na sura ya nziro za ushangaza waja wakanti karibu na mrumui utwanze dini utwanze atubie utwanze astaghfir waja wakanti wala wakanti walida werogo dawa waiti yao harime bafuta bila no uvundo ula hata waju wasulale mayingu ngabatsungwele ya fusheli zembingu zomfukarenga zibalo mbingu saba zibalo ferme malaika ngambao roho hiyo kaizina ruhusa ya ujaho mbinguni hunu na itsola ko harime mayingu idole mwane mayingu ya lahata roho ndaijuhamo